Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a konin, tuni nisim 9 Bulte, kum 2026 nikho in jong, nitan lang thusoh ho ngailhahna nei kit tau hite. Ukeng ni ho kigot dan. Thusoh kimu dan in, Jagangpokpi le mudan tamtah in amaho hatna la in ban jong hilou, mi chek abol pan kit tauve akitin ahi. Chukit le amaho hin aguh a kihouna anei uvin, vai asam uvin, akiha kou khom lheh un, thuphon aha bol lheh tauve akitin ahi. Aumdan hi kihou cham dinga anop lou nau hi, tohgon khat vang chu asunga anei uve ti chu akimu chen lheh jenge. Eimi ho kiti himhim khatcha soldoh louvin lampi atingtan uve akitin ahi. Malama hi phatna hi hung soh dinga vang hi muthei jin aum hih lai jin ahi. Pathen in imalam u eipui jing tauhen. Litan langa kona hung galjam mi 20 vel in Motbung kho ahin bel u toh lhonin, khosunga haosa ho MYC Youth Club chule BOD chengin haosa ho office a vailhunna le an nehsahna aneipeh uvin ahi. Kipa ume, galjam ho vailhun thei le khoto thei a i um jing thei u hi Pathen jong kipah ding ahi. Lungset um nam ihiu hi nikho khat le i jalen nadiu uva Pathen thilgon jong hinte. Alang alanga kihalto jeng ahitai. Tujan kah a hi Central le State Force hon akham jou lou leu jing le thaiya Mongkot, Jaolin, Sikibung, Sangkai, Chahsat lang hung chalbe thei ding dinmun a um ta. Hung chalbe a ahile Kangpokpi District jouse hung boi ding ahitah jeh in Northern langa um ka nam mite jouse kigosa demin um soh kei ute. Gah het ve dinga tu le tu a hi Lamka le Kanggui kijopmatna lampi jong milong hon akha lai tau ahi. Mun danga um nam miten jong Kanggui lang hin mo oimo ji hih uvin. Thuboi a le ima nabol thei ji pouvin, keihon kilungtoh tah in Northern Kuki gam hi eiho ding le ichate uva dia kahin huh diu ahi. Taona in kiheto jing u hite. Northern lang tah chapa tah chanu ho hi galhang ngen kahiuve. Saikul gamkai sunga Vakan area, Vakan mol sepai camp phei langa eiho VV ho touna Ngulkhuh post Meitei hon Sinam mol tia jong ahetna mun u chu ahi. Meithal kisuh nam tia Onkhopao lamkai na thal test abol uve ahi bouve. Chingphei lhang, Mongkot Chehpu lhang, Molneijang lhang, Tuisumjang lhang in del lut u le adan umnauvinte. Adel lou u le vang atin jou lou diu hi tuni lhah vang chu. Amaho group a pat kamu dungjuiyin tua hi Mongkot Chehpu a target lai tau dan ahi. Khovah masang ngeiya hal tei ding agot uvin aseiuve, tah chapa ho ready. Phai a pat hung ding ho hung tahih uvin, Sangkai a pat bek ahitai, Kuki volunteer ho tamtah umtan, eihon jong ikap diu tai, thal jong aging pan tai atiu ahi. Ja umtah lamkai ho, Litan um kaloi Tangkhul ho khat kahoupi le kakigong hoisel uvin, IM ho jong Phungtha Brigade a pat hung diu, tunia hung lhung diu ahi atiuvin, eiho jong kigo hoisel u hite, Pathen kigong u hite, khonung kisih hi bol tapou hite nam mite. Hichan chu ahi tun lhah a Thinglhang News ngai jou, muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.